Jadi hak gharib duek seumeujid nyan pih hana meu'oh hak gharib lom. Pane na mutang seumeujid. Seumeujid na ureueng mutang, tabarok, ta mutang tai jih. Nyang mutang geutanyoe. Nyang geukheun gharib, soe nyang mutang nyan keuh nyang gharib. Meunyoe panitia mutang, panitia gharib, bayeue lé keuluwarga panitia teungoh, hana geucok ateueh seumeujid. Kiban? Nyan keuh, berarti gharib nyan atra ureueng nyang mutang nyan. Meunyoe ureueng mutang nyan kaya, hanjeuet tajok bak zakeuet. Meunyoe ureueng nyang panitia nyang kaya, nyang mutang, hanjeuet tajok bak zakeuet, buah gharib, hak ureueng gasien dum. Hai, gohlom ka mutang, keupeue mutang, hana mutang, bayeue. Ha, beutôi. Ada panitia nyang wajéb, soe nyang mutang, dia nyang wajéb bayeue. Hantom keu panitia ka hana. Pane mutang itu biji keu panitia mutang. Cuma bila panitia nyan geutanggong lé ureueng gampông, kan saboh gampông nyang mutang nyan, kan meuseujid. Ngon saboh gampông nyang mutang nyan kan teuma. Meunyoe geutanyoe na péng teuh untuk tabayeue, wajéb tabayeue geutanyoe nyang jeuet cok bak zakeuet. Jadi, bèk jinoe, nyang peurtama ilèe, meuseujid mantong göt, teuadeuloh, teubangun, nyan cok trép atra ureueng gasien tu. Jadi, nyang peugah meuseujid ureueng gasien. Apa ibuet? Hai takoh bak zakeuet, kata, cok gharib bak zakeuet. Sabab hak gharib nyang lagèe bunoe, kon seperlapan teukeujok hak gharib. Hak gharib dit na ureueng mutang lam gampông nyan. Nyang geumutang keupeue? Nyang geumutang untuk Helsinki. Nyan nyang geupeugah lam kitab hak gharib. Nyang phon mutang Helsinki, utang peudamé ureueng muda, peudamé ureueng paké. Nyan keuh nyang jeuet geucok bak zakeuet. Adapun meunyoe mutang pribadi, keucuali ka hana lé péng bacut pih, nyan baru jeuet geucok hak zakeuet. Nyan hana jeuet geucok hak zakeuet. Meunan cit mutang untuk peugah seumeujid. Nyan peundapat nyang muktamad saban lagèe mutang keu pribadi. Pakriban meunyoe tamutang tapeugah seumeujid, meunyoe geutanyoe kaya, hanjeuet cok bak zakeuet. Nyan peundapat nyang muktamad. Jeulaih? Hanya nyang terakhir, terakhir nyoe hana lé mana lé gurèe. Pada gurèe nyang keu. Ya, silakan. Apa mana? 27 bagi dua, 28 bagi dua, nyan ka bagi masyarakat. Jadi dalam 27 nyan, dah utang, bukan utang, beliau bajèe, beliau jatuh, yuk, yuk, jang limong, jang ureueng, buet tadarus, nyan kiban hukum, ya. Nyan rapat cue zakeuet keuh. Musyawarah, musyawarah.